Ntawm no yog ua nyuj dab na. Thov tsis mus na. Thaij tav toj thiab li, thaij tav toj thiaj zoo. Peb txog cawb rau koj, koj cuaj hnub tej tsis nrauj yim hmo tej tsis tseg, twg hnub twg nyuj yob yob nyuj tus nyuj kuj nto ntuj, tus twg suab teb ntawm koj tus tub Vaj Tsua. Yob rau peb txog cawb rau koj, yob rau dej ntxuav muag rau koj, kom tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho. Yob rau peb txog cawb rau koj hauv hla nyiaj tsu, koj cuaj hnub tej tsis nrauj yim hmo tej tsis tseg, koj yuav tus nyuj kuj nto ntuj, tus twg suab teb ntawm uas koj tus tub Liaj Tsua, Vaj Tsua, thiab tus nyab Vaj Tsua. Yob rau peb txog cawb rau koj hauv, yob rau dej ntxuav muag rau koj hlo. Tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib txhiab nees nkaum nees kom nyob txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg koj rov ces yob sau kws txaij kws nraug rov. Ib tag tas ob txog yog koj cawb, kom tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib txhiab nees nkaum leej, kom nyob txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg koj rov ces yob sau kws txaij kws nraug rov. Ib txog ob txog tas peb txog yog koj cawb koj txawm li tau. Koj cuaj hnub tej tsis nrauj yim hmo tej tsis tseg, yob yob tus nyuj kuj nto ntuj, tus twg suab teb ntawm koj tub koj nyab Vaj Tsua ces yob rau peb txog cawb rau koj hauv es yob rau dej ntxuav muag rau koj, peb txog yog koj cawb koj txawm li tau. Peb txog yog koj cawb koj txawm li tau hlo. Kom tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib txhiab nees nkaum leej, nyob txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg koj rov ces yob rau kws txaij kws nraug rov. Rau peb txog cawb rau koj hauv tas ces yob rau dej ntxuav muag rau koj hlo. Kuv yog no, cas li tawm kuv yog nws kuv mus ib kuv mus daws nws sub tawg sub ntsag sub dub sub nroog, kev ploj kev txog kev pom kev nroog, kev tshaib kev nqhis lawm, mus rau hnub rau li kawg kom ntshe tsis no mus txog. Los rau dej ntxuav muag koj tas ces yob rau peb txog cawb rau koj, yob hnov qhov tshaib rau koj. Tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib txhiab nees nkaum leej, kom nyob txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg koj rov ces sau nws kws txaij kws nraug rov. Ib txog tas ob txog yog koj cawb koj txawm li tau. Kom tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab kom ib txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg koj rov ces sau kws txaij kws nraug rov. Ob txog tas peb txog yog koj cawb koj txawm li tau. Kom tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib txhiab nees nkaum leej, kom nyob txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg koj rov ces yob sau nws kws txaij kws nraug rov. Rau peb txog cawb rau koj hauv tas ces hnov qhov tshaib rau koj. Los rau peb txog cawb koj hauv tas ces kom tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib txhiab nees nkaum leej, kom nyob txhiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg li. Nom ceeb nom nti nab nti qab noj nti sub tawg nti sub ntsag noj kws nrawg. Kom koj tub koj nyab mus lam fab tsis ntsib mob, tub fab tsis ntsib nkeeg. Nyab nom tub, nyab nom tub faus rau qhov twg ne, puag tim uas Thaj Poob yog? Nom tub ua ntoo Vam Mas ne, nyab nom tub. Li ntawd mas xiam mas. Tus uas nam tub mus raug txim na ces tus niam rov qab tuag. Nyab nom tub hlo yam tsuas cua hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, twg nug twg nyoog yuav yuav tus nyoog kuv nto ntu twg twg xyuas tej ntawd tus tub liaj paj tsuas koj tus koom tus xob tus ceg tus luag nyob rau peb txog cab rau koj haus, nyob rau dej ntxub muag rau koj. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob liaj tsuas 120 lwm koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nws koj rov ces sau kws txaij kws nraug rov. Ib txog tag ob txog yog koj cab koj txawm li tau. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob liaj tsuas 120 lwm koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov ces yuav sau nws kws txaij kws nraug rov. Ob txog tag peb txog yog koj cab koj txawm li tau nyab nom tub. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob koj tub, khob liaj tsuas 120 lwm koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov ces yuav sau kws txaij kws nraug rov. Ob txog tag peb txog tag ces nyob rau dej ntxub muag rau koj, koj txawm li tau. Nyab nom tub, nyob rau peb txog cab rau koj haus, yuav hnov qhov tshaib rau koj. Tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob vaj tsuas 120 lwm koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov ces yuav sau nws kws txaij kws nraug rov. Ib txog tag ob txog yog koj cab koj txawm li tau. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob tub liaj tsuas 120 lwm tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov yuav sau nws kws txaij kws nraug rov. Ob txog tag peb txog yog koj cab koj txawm li tau. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob vaj tsuas 120 lwm koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov ces yuav sau nws kws txaij kws nraug rov. Rau peb txog cab rau koj haus tas yuav hnov qhov tshaib rau koj nyab nom tub. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob liaj tsuas, vaj tsuas 120 lwm koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov yuav sau kws txaij kws nraug rov. Nej txhob luag luag thiaj hnov hab nram no. Luag ces ib chim nej cov xov tooj kaw tau nej cov suab yeej tsis nias thaij li tso no xwb. Nej tham lus ces ib chim ces hnov nej cov lus tsis hnov nram no li. Loj nyiaj tsuas, rau peb txog qhov tshaib rau koj tas ces koj tub Vaj Tsua, yuav rau peb txog cab rau koj haus, koj tub Vaj Tsua yuav tuav koj tes mus vaj mus tsev, yuav mus yuav nyuj kub nto ntuj twg suab teb. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob tau. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob koj tub koj nyab 120 lwm kom nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov ces yuav sau nws kws txaij kws nraug rov. Rau peb txog cab rau koj tas es koj tub Vaj Tsua yuav tuav koj tes mus vaj mus tsev, yuav mus yuav nyuj kub nto ntuj twg twg suab teb. Nyab nom tub, yuav rau peb txog cab rau koj haus es, hnov qhov tshaib tas ces yuav rau peb txog cab rau koj haus es, koj kwv Vaj Tsua yuav tuav koj tes mus vaj mus tsev es, loj nyiaj tsuas cua hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, yuav yuav tus nyuj kub nto ntuj twg twg suab teb ntawd ua. Nws tus tub Vaj Tsua es koj ua tus koom tus xob tus yaig tus luag tuaj. Yuav rau peb txog cab rau koj haus, koj kwv Vaj Tsua yuav tuav koj tes mus vaj mus tsev mus yuav npua, koj ua tus koom tus xob tus yaig tus luag. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob koj tub koj nyab, koj Vaj Tsua 120 lwm kom nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg koj rov ces yuav sau nws kws txaij kws nraug rov. Ib txog tag ob txog yog koj cab koj txawm li tau nyab nom tub. Kom tuam ceeb qab cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj khob Vaj Tsua ib tsev 20 leej, kom nyob txhiaj tsis mus mob, kom puag tsis mus nqi, mus yeej toj kom zoo loj nqi hab kom zoo ntshav, mus laj fab tsis ntsib mob, kom toob fab tsis ntsib nqe, koj rov yeej suav nws kws txais kws zaug rov. Ob txog tas pes txog yog koj cawb koj txais li tau. Kom tuam cev nkaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho Vaj Tsua ib tsev 20 leej, kom nyob txhiaj tsis mus mob, kom puag tsis mus nqi, koj rov ces suav kws txais kws zaug rov. Rau peb txom cawb rau koj haus tais, koj kwv Vaj Tsua nyob tuab koj tes mus vaj mus tsev mus yuav npua, koj yog tus koog tus xob tus yaig tus luag. Koj kwv Vaj Tsua yuav tuab koj tes mus vaj mus tsev mus yuav npua, laj nyiaj tsu tuaj yuav nyuj ces koj tau npua. Koj tub, koj kwv Vaj Tsua yuav tuab tes mus vaj mus tsev koj txais li tau. Ncuav ke ntawm ko muab lub khob kuv nqa thiab, muab lub khob thiab hwj cawv los kuv nqa. Koj ua, rov qab nqa sab no tuaj sab laug na, ho no ua, sab no tuaj sab txiv no dab tsi ua, dab tsi ua, ib tug ua los npaj qhov nqa, tuaj sab no nqa mus. Ncaj nraim ces koj mus zaum koj tom no tshuab xwb tsis ncig na, ncaj nraim li ces ua ib tug npaj ces los, tab diav thiab no npaj, npaj no los, npaj no kom cwb tau. Ces lawv qab mus ua ces los. Ok, khaub xwb. Tuaj tau txuas na, hais tseeb mas li cas tuaj tau txuas na. Tus txiv na tus yuav nyuj tuaj rau tog txuas na, ho tus nyab tus yuav npua tuaj rau tog tag. Lam tuav no xwb, yog tas kuv twb hais ne, lam tuav xwb. Ib chim cas tso tsis laib li ne. Lam muab coj los xauj xwb. Neeg tsis paub li ces ntshav tooj no ces li no. Qhov tias yeej pom tawm pem tawm phaj tod ces thaij laib phaj tsis dhia, tsis dhia vib nas this xwb. Noj nyiaj tsuas nkoj cua neeg ntuj tag kis nrauj yim hmo tej tsis tseg. Nyob nyob tus nyuam kuj nto ntuj twg twg suav tej ntawm koj tub tub liaj vaj tsua. Koj tub vaj tsua tuaj koj tes los txog vaj txog tsev yaj yaj tsob peb txog cawv rau koj hais nyob pauj dab pauj qhua. Kom tuam cev nkaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab koj ib tse nees nkaum kom nyob thiab tsis muaj mob kom puas tsis muaj nqis koj rov ces suav kws txais kws rau rov. Ib txog tag ob txog yog koj cawb koj txais li tau. Cab nyuj rau nrad na. Tuam cev nkaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab ib tse nees nkaum leej, nyob thiab tsis muaj mob kom puas tsis muaj nqis koj rov ces suav kws txais kws rau rov. Ob txog tag peb txog yog koj cawb koj txais li tau. Cev nkaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab ib tse nees nkaum leej, nyob thiab tsis muaj mob kom puas tsis muaj nqis koj rov ces yog suav kws txais kws rau rov. Ob txog tag peb txog yog koj cawb koj txais li tau. Peb txog yog koj cawb koj txais li tau, hlob nyiaj tsuj no. Tuam cev nkaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab ib tse nees nkaum leej, kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces nyob rau niag kwv txaij kwv nraug rov. Rau peb txom ceb rau koj tas ces koj nyob pub dab pov qhua, rau peb txom ceb rau koj haus tas ces nyob pub dab, koj cuaj hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, yuav yuav tus nyuj kuj nto ntuj tus twg suab teb ntawm koj tub koj nyab. Rau peb txom ceb rau koj haus tas koj yuav nyob pub dab pov qhua. Nyab Nom Tub, koj tus koob tus xob tus yaig tus luag tuaj, hlob Nyiaj Tsu cuaj hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, tus nyuj yuav yuav tus nyuj kuj nto ntuj twg suab teb ntawm nws tus tub Vaj Tsua. Koj kwv Vaj Tsua tuav koj tes txog vaj txog tsev, yuav rau peb txom ceb rau koj haus nyob pub dab pov qhua. Koj tus nce nqaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj, kho koj kwv ib tse nees nkaum kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces yuav sua niag kwv txaij kwv nraug rov. Ib txom tas ob txom yog koj cawb koj txawm li tau. Hlob Nyiaj Tsu cuaj hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, yuav yuav tus nyuj kuj nto ntuj tus twg suab teb ntawm uas nws tus tub Vaj Tsua. Koj ua tus koob tus xob tus yaig tus luag tuaj, yuav rau peb txom ceb rau koj haus nyob pub dab pov qhua, yuav muab npua rau koj. Ces nqaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab ib tse nees nkaum, koj tub koj txiv ib tse nees nkaum kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces sua kwv txaij kwv nraug rov. Ob txom tas peb txom yog koj cawb koj txawm li tau. Ces nqaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj kwv ib tse nees nkaum kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces yuav sua kwv txaij kwv nraug rov. Peb txom ceb rau koj haus tas koj nyob pub dab pov qhua. Ua cab nyuj los na. Tus twg suab teb ntawm koj tub Liaj Vaj Tsua, yuav rau peb txom ceb rau koj, koj tub Vaj Tsua yuav muab nyuj rau koj. Koj tuam ces nqaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab Vaj Tsua ib tse nees nkaum leej kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces sua niag kwv txaij kwv nraug rov. Ib txom tas ob txom yog koj cawb koj txawm li tau hlob. Koj tuam ces nqaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab ib tse nees nkaum leej kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces yuav sua niag kwv txaij kwv nraug rov. Ob txom tas peb txom yog koj cawb koj txawm li tau. Koj tuam ces nqaj cuaj hauv kuaj yim hauv tsua tuaj kho koj tub koj nyab ib tse nees nkaum leej kom nyob thiab tsis muaj mob, kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces sua niag kwv txaij kwv nraug rov. Rau peb txom ceb rau koj haus tas ces koj tub Vaj Tsua yuav muab nyuj kuj nto ntuj twg suab teb rau koj, koj txawm li tau. Koj tub koj nyab Vaj Tsua zoo siab na, yuav muab nyuj kuj nto ntuj twg suab teb koj txawm li tau hlob. Tsis zoo siab thiab. Koj tau nyuj es kuv tau cawv hlob. Koj cuaj hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, koj yuav yuav nyuj tus nyuj kuj nto ntuj tus twg suab teb koj tub Vaj Tsua, koj tub koj nyab zoo siab, nws tsis yog mus nyiag nram npab nram suav na, nws yeej nws teej nws tuag, koj txais koj thiaj tau hlob. Koj coj ib tug mus koj tseg txhiab puas tus rau, puas txhiab tus rau koj tub koj nyab Vaj Tsua nyob tom qab tau muag ntiav dag ntiav zog thiab ho tau tua noj li hlob na. Tub txib tub txuas, tub lag tub li tsis paub tab no xaiv tuav koj siav txiaj koj txais li tau. Tua nyuj nrau. Tua. Siab na, siab rawv na. Ib nyuag tas kom ntsia zog puas tau ntag, tiam sis thaum twg nyam nrais muab kuv lawm. Pov no xwb mas, no tus npua los. Nej ua hauj lwm ntawd, nej ua thov ib tug tub tsa rau tib si kom muaj lub muaj los na. Puas tas xov tooj txaij hlob, los ntsis xwb, niam tij puas tuaj na? Tuaj los zoo siab. Nyab Nom Tub, hlob Nyiaj Tsu, twg nyoog twg nyoog, Yog yog nws kuj ntaus nws tus twg suab teb ntawm ko, nws tus tub Vaj Tsua, kom tus koom tus xob tus yaig tus luag tuaj, nyob rau peb txog cab rau koj haus, koj kwv Vaj Tsua nyob muab ib tug npua rau koj, koj txais li tau. Koj tuam ces nqa cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj kwv Vaj Tsua ib tsev neeg laus leej kom nyob txhiaj tsis muaj mob, kom puas tsis muaj neeg, koj rov ces yuav sau niag kws txaij kws nraug rov. Ib txog tas ob txog yog koj cab koj txais li tau. Koj tuam ces nqa cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj kwv Vaj Tsua ib tsev neeg laus leej kom nyob txhiaj tsis muaj mob, kom puas tsis muaj neeg, koj rov ces yuav sau kws txaij kws nraug rov. Ob txog tas peb txog yog koj cab koj txais li tau. Koj tuam ces nqa cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho koj kwv Vaj Tsua ib tsev neeg laus leej kom nyob txhiaj tsis muaj mob, kom puas tsis muaj neeg, koj rov ces yuav sau niag kws txaij kws nraug rov. Rau peb txog cab rau koj haus tas ces koj kwv Vaj Tsua yuav muab tus npua, koj ua tus koom tus xob tus yaig tus luag tuaj ces hlo tau nyuj koj tau npua. Rau peb txog cab rau koj haus tas ces kwv Vaj Tsua yuav muab npua rau koj, koj txais li tau. Nqa tus npua los. Npua no na muab rau tus nyab na, tus nyuj muab rau leej txiv. Tus no yog tus nyab ua luag na, nyab ua txiv luag tuaj. Nyab Nom Tub uas koj tus koob tus xob tus yaig tus luag tuaj, rau peb txog cab rau koj haus tas ces koj kwv Vaj Tsua yuav muab ib tug npua rau koj, koj txais li tau. Koj cov ib tug mus koj tseg txhiab, koj tseg pua txhiab tus rau koj kwv tau ncau ncauj yog los tom qab. Tub tib tub txuas, tub hla tub li tsis paub tab no xav tuav koj siab thiab koj txais li tau. Koj kwv muab npua koj tus koob tus xob tus yaig tus luag tuaj hlob tau nyuj ces koj tau npua koj txais li tau. Tiav kiag, tiav kiag. Nqa mus, nqa mus, muaj ib tug, ib rab riam liab tua kiag. Kuv ntsia, thov kuv pem kuv tua deb deb thiab. Hlob Nyiaj Tsua, yuav hnub tam sim nraum yim hmo tes tsis tseg yuav yuav tus nyuj kuj nto ntuj twg siab tej kom tus tub Vaj Tsua koj tau nyuj, mas kuv yuav suab ntau xwb. Muab nyuj rau koj, koj yuav rau peb txog cab rau koj nyob pauj daj pauj qhua, ua txuj txim tau ces yuav ua txuj txim rau koj hlob Nyiaj Tsua. Kom tuam ces nkag cuaj hauv kuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib tsev neeg nkaus li koj nyob thiab tsis muaj mob kom puas tsis muaj, koj rov ces sau kws txaij kws nraug rov. Ib txog tas ob txog yog koj cab koj txais li tau. Yuav rau peb txog cab rau koj haus nyob pauj daj pauj qhua, yuav ua txuj ua txim rau koj, koj txais li tau, ob txog yog koj cab. Ob txog yog koj cab koj txais li tau. Koj yog cuaj hnub taij tsis nrauj yim hmo taij tsis tseg, yuav yuav tus nyuj kuj nto ntuj twg twg suab teb ntawm koj tub Vaj Tsua thiab koj nyab Vaj Tsua, yuav rau peb txog cab rau koj haus, koj yuav ua txuj ua txim rau koj nyob pauj daj pauj qhua. Kom tuam ces hauv kuav yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib tsev neeg nkaus leej, kom nyob thiab tsis muaj mob kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces yuav sau niag kws txaij kws nraug rov. Ob txog tas peb txog yog koj cab koj txais li tau. Kom tuam ces nkag cuaj hauv kuav yim hauv tshuaj tuaj kho koj tub koj nyab ib tsev neeg nkaus leej, kom nyob thiab tsis muaj mob kom puas tsis muaj nkeeg, koj rov ces sau niag kws txaij kws nraug rov. Peb txog cab rau koj haus tas, koj nyob pauj daj pauj qhua es yuav ua txuj ua txim. Peb txog cab rau koj haus tas, nyob pauj daj pauj qhua tau ua nqaij ua no siab yuav ua txuj ua txim koj txais li tau. Nyab Nom Tub, koj tus koom tus xob tus yaig tus luag tuaj, Koj niag tus cuam hnub taig tsis tau yim hmo taig tsis tseg, yuav nyuj kuj nto ntu twg sua teb ntawm nws tus tub Vaj Tsua thiab nws nyab Vaj Tsua kom tus kooj tus xob tus yawg tus luag tuaj, nyob rau peb txog cab rau koj haum nyob pauj dab pauj qhua, ua nqaij ua no seb yuav ua txog ua txim koj txais tau. Koj tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho, tuaj kho Vaj Tsua ib tsev neeg nkaum leej nkawd nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg, kom roj ces sua niag kwv txais kwv nraug rov. Tsis txog tas ho txog yog koj cab koj txais li tau. Nyob rau peb txog cab rau koj haum nyob pauj dab pauj qhua, ua nqaij ua no seb ces yuav ua txog ua txim koj txais li tau, ho txog yog koj cawv. Koj tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho Vaj Tsua ib tsev neeg nkaum leej koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg, koj rov ces sua niag kwv txais kwv nraug rov. Ho txog tas peb txog yog koj cawv koj txais li tau nyab nom tub. Koj tuam ceeb qab cuam hauv kuab yim hauv tshuaj tuaj kho Vaj Tsua ib tsev neeg nkaum leej koj nyob thiab tsis muaj mob kom puag tsis muaj nkeeg, koj rov ces yog sua niag kwv txais kwv nraug rov. Ho txog tas peb txog yog koj cawv koj txais li tau. Peb txog yog koj cawv koj txais li tau nyab. Rau peb txog cawv rau koj haum tas ces koj nyob pauj dab pauj qhua, ua nqaij ua no seb yuav ua txog ua txim koj txais li tau. Yuav li no xwb ces.